Jo, servus. Ah, do bin ich nochmol wege de Hiener, pass uff. Un zwar, pass uff. Pass uff, un zwar, ich nochmol kurz das Update vun de Hiener. Oh, do is Licht noch, oh, do in. Ah, des brauche mer jo net. Des brauche mer jo net. Des Licht. Mach mol aus, Licht. Obacht! Un zwar, des sin die Hiener. Do, Obacht, do, die zwee, also die Gluck, die hockt noch do hinne. Die Orpington Gluck, die Orpington Gluck un do noch Seidehuhn, Zwergseidehuhn. Hockt jetzt ach. Wie lang hockt des Viech jetzt schun? Also, so, heit is, glaab ich, de dritte oder de vierte Dag, glaab ich, wo's hockt. Also do des Seidehuhn. Des is noch e Zwergsundheimer. Oh Jesus, des do hot schun Ei gelegt. Will's ach briede do, ne? Un die hole mer glei emol. Die Eier, guck, des sin nämlich do schun Eier. Un do is noch s Amrock do un lecht ach sei Ei im Nescht. Also, do gehn mer grad her. Ah, Obacht, Huhn. Net picke, hörsch uff. Ja. Is do noch e Ei? Hä? Is do noch eens? Nee. Oder hot's des jetzt grad gelecht? Ich weiß net. Kann sei, dass es vielleicht vun dem is. Kä Ahnung, ich loss mol drin liege. Kä Ahnung, ich weiß net. Kann sei, dass es vum Zwergsundheimer is grad. Kä Ahnung, awwer egal. Guck, do siehscht, do hockt noch s Amrock. Do im Nescht, do s Amrock, siehscht. Do die Gluck, do, siehscht. Do tut se widder die Eier, guck, die Eier widder do gscheit mache, do, die Eier. Widder do drehe grad, siehscht. Do siehscht, do hot se do die Eier. Do tut se die Eier grad drehe, do siehscht. Hot des Viech schun gelecht? S Amrock? Nee, noch net. Guck mol, do dreht se grad die Eier, siehscht? Do die Eier. Un do noch s annere Viech. Guck mol, wie krank, awwer do hot se grad die Eier gedreht gehabt. Ewe. Un hot sich widder druff gehockt un do noch s annere Viech, guck. Do s annere Seidehuhn. Des Zwergseidehuhn. Des is noch e Zwergsundheimer, des hot grad anscheinend des grad sei Ei gelecht. Un do is noch s Amrock im Nescht. Un lecht ach sei Ei. Grad, gell, Huhn? Des lecht grad sei Ei. Ah jo, des lecht sei Ei, Obacht. Des lecht grad sei Ei, Obacht. Also. Ah jo, des lecht grad sei Ei. Des lecht grad sei Ei, Obacht. Des lecht grad sei Ei, des lecht grad sei Ei. Ich glaab, jetzt hot's, ah, nee, jetzt, ewe, zack. Hoscht gehert? Ewe, jetzt hot's gelecht, jetzt hot's do grad s Ei gelecht, do unne, do sieht mer's bissel, do. Do unne, do liegt's. Des hot grad ewe, jetzt ewe hot's gelecht. S Ei gelecht, gell? So, grad ewe s Ei gelecht. Oh Jesus, guck mol, des is noch vum Sundheimer, glaab ich, do. Vum Zwergsundheimer do, glaab ich. Des chillt grad noch im Nescht bissel rum. Un jo. Oh, is do, ja, jo, des is vum Amrock do unne, do sieht mer's Ei. Siehscht? Do. Do unne, do siehscht's bissel. Gell, Amrock? Jo. Do siehscht, do sin se. Die Hiener, do sin se, die Hiener. Obacht. Des hot grad gelecht, oder? Ah jo, des hot do, ah jo, ah jo, do, des hot grad so gelecht grad. So Ei gelecht. Brutal, Obacht. Un des is, glaab ich, do vum Zwergsundheimer, do. Des annere Ei, wo do is, des is vum Zwergsundheimer. Des hot's, glaab ich, grad ach vorhin gelecht. Awwer des chillt noch im Nescht. Des is immer so, des Zwergsundheimer, des chillt immer noch im Nescht, immer e bissel rum. Un dann irgendwann geht's raus un dann platzt er rum. Un brutal, Alter. Ja, wie gesagt, des annere Viech hot ach agfange jetzt mit Glucke. Also s Seidehuhn, awwer des gluckt jetzt, oh, ich glaab, heit is so de dritte oder de vierte Dag, glaab ich, de vierte Dag heit schun, wo's gluckt. Ich glaab, heit is, oder de dritte, ich bin mer net ganz sicher. De dritte oder vierte Dag heit. Ich weiß es awwer net genau, ich hab mer's ufgeschriwwe. Un beim annere Viech, des hockt jetzt schun e Woch, also ich denk, des hockt jetzt schun e Woch. Des hockt, wart, ich kann mol prüfe. Ah jo, des hockt jetzt schun e Woch, also so 8 Dag oder so hockt's jetzt. Oder 9 Dag, glaab ich, so 9 Dag jetzt. Also das heißt noch ungefähr so 10 oder 11 Tag noch und dann missten die Küke schluppe do. Gucke mer, also ungefähr noch so e Woch, also so anderthalb Woche ungefähr noch. Gucke mer mol, wie's klappt, ne? Hoffentlich klappt's. Gucke, hoffentlich klappt das alles. Do hot's schon zwei Eier gewwe vorhin. Do is noch s Amrock, das hot, glaub ich, noch gar net realisiert, dass es so e Ei gelecht hot. Do unne liegt's, do siehscht's. Do unne, do sieht mer's bissel do. Das hot, glaub ich, noch gar net realisiert, grad, dass es so e Ei gelecht hot. Ja, an denne geht's gut, de Hiener. Guck, do is de Tristan, siehscht, der chillt do grad im Sandbad drin, in de Sunn rum. De Tristan, siehscht? An denne geht's gut, do, wie gesagt, do is en Zaun. Der is, glaub ich, ich weiß net, ob do is schon was kumme, aber, also, aber net de ganze Zaun, sondern, glaub ich, nur so die paar Elemente do, also net alles, aber ich denk, die Woch, denk ich, werd der kumme dann, da, wenn de komplette Zaun do is, dann wern mer das dann mache dann. Mit dem Zaun, wo ich euch gesagt hab, mit dem Zaun. Do mit dem Zaun. Aber denne geht's gut so weit. Zum Glück. Do is de Tristan, siehscht, do chillt er grad im Sandbad rum. Gell? Obacht. Ja, die hän noch bissel Wasser, noch bissel, aber nimmi viel. Aber mol gucke, das mache mer heit Mittag. Heit Mittag oder heit Owend. Oder morje frieh, mache mer's frisch wieder. Das Wasser. Do siehscht. Do sin se, denne geht's gut so weit. Guck mol do, do is noch e großes Sundheimer und do noch e Seidehuhn. Ja, und do is de Meister Eder. Und do is de Tristan. Ah, denne geht's gut so weit. Zum Glück, denne geht's zum Glück gut so weit. Ja. Ja, hopp, das war's mol wieder, ne? Nur ganz kurz, ich hoff, es hot euch gefalle. Ich bericht noch mol, ich bericht dann noch mol. Vielleicht noch mol, noch, vielleicht nächst Woch oder so, nächste Woch bericht ich noch mol dann, mit de Glucke dann. Vielleicht kommt dann noch mol e Rollervideo, gucke mer mol, oder e Apevideo, aber bei dem Wetter, do fahr ich lieber mit dem Roller. Do kommt vielleicht dann, s nächste gibt dann wieder e Rollervideo, mol gucke. Und dann s iwwernächste vielleicht noch mol e Update vun de Hiener. Hopp, denne geht's halt gut, ne? Hopp, alle. Gucke mer mol mit dem Wasser noch mol schnell. Ja, das is noch bissel drin, aber vielleicht heit Mittag mach ich's frisch oder heit Owend oder gucke mer mol, je nachdem. Hopp, denne geht's halt gut. Ich bericht dann noch mol, nächst Woch vielleicht. Mach ich dann noch mol e Video. Gucke, vielleicht do zwischedrin kommt noch mol e Rollervideo oder so, mit dem Roller oder was, gucke mer mol. Hopp, das war's mol wieder, ne? Denne geht's halt gut, hopp, alle. Ich fahr mol heem, ich glaub, es gibt bald Esse daheem. Hopp, alle, servus.